Langhan pathu aklam along APHLC Rongkhang CC amei kangnipon. West Karbi Anglong arlo Dongkamukam Langhan pathu aklam along Thelang arni adap porphai 10 malom Rongkhang CC amei kangnipon. Lapen bangso amei along kedamtang MLA election ahut ingkoi Boithalangso pen chetongdun, akehai Bikrom Hanse chetongdun. Lapen penang an APHLC along kamklem abangphu bangphi atum chetongdun renti. Lason non kevangji MAC election sita Rongkhang pen kosonsi vote kemesen kelongji ma lapen APHLC asong atum non kevangji MAC election kehaivekji pusi ningthepon. Lapen laso amei along Elwin Hanse sita APHLC along chepa-okdun. Lapen kosonsi Elwin Hanse APHLC along chepa-okdun nangkok ma arju sinang. Dongkamukam pen Robinson Rongpi Inglongkiri birta. Di Karong constituency ke, dan chetong APHLC keja a-leader, atikse keding atum an, lapen dak chetong members atum an pen. Di men ke Elwin Hanse pu, neli rong lake Tika. Neli dukpik, neli thela kachumung pen lok si neli kesung, si pangre. Lake nanglitum bisas si pulote Boithalangso market vang, neliphan daily hadak nangtheklong, apot thela kachumung. Rat sangkur nangchini, rat sangkur nangtheklong. Lapen Chinthong, nohok le nanglitum dam pen arju pusita, Hanse thela wala pusi neliphan nangchethan. La-an lo. Lapen neli ke Horen Sing Bey abokar pule neli pu sita melo, athema papa alangli kethurdun ahut pen, MAC haidun halaso ahut pen neli sakuri kachohangdun, aphi kedunlo. Nohok aparty chetrekdunde pen kedodun RGD ingklui. Aphi EM kelong, EM pen ako MP mandet an. Non MP mandet aphi neliphan alangli sakuri nangkiponlo ta. Alangli jirpo do Dilip Hanse. Lake neli rat sangkur along si thanpo, Dilip Hanse lake neli pesar apak asopo lo. Alangli ongsar lake Horen Sing Bey a-PA lo. Amatsi alangli ke inut adalal lo, nelitum aphan. Lasonsi May achiklo me-ong nelitum aphan kagos nanghanglo. Forest Department along casual pu, casual pu ta pu, ba muster roll pu ta pu. Halaso amen pen nelitum aphan kagos lapen poisa nangrungponlo. Neli ning duklo. Dukpik athema kecheng ako neli kachok neli poisa lapen kagos konde nelitum aphan nangkachongpon, nangkachongpon. Chiklo jon, chiklo jon, chiklo jon thom. Ning chihai ni chiklo jon thom, chiklo jon phli an plengdet aphi DFO pen chingki damlo. Neli DFO pen kachingki a-recording ta do. Apor mesen neli nangkarjuji. Press angno sitame. Hadak DFO nangthandaklo klardak pen je laso a-post, halaso ke 100 det pi pu. Lake pilaplo CM atum finally kono dak neli nong pen DFO ningje daklo, hadak recording nang nangtum arlo apor mesen. Lasi hadak si klardaklo, amatsi 252 over nangtum labang. Lake misguide lo. Tar mane hala nelitum aphan 28 June achiklo atarik kejut ahut si nelitum aphan hadak pen appointment letter nangji. Amatsi 30 year ni alang retirement damji. Akimi vanglo, soil conservator akethe vang vanglo. Akimi vanglo, amatsi hala risk en delo. Amat laso akarbar vang pilo CM si dok je appointment lo. Amatsi neli ha sulpen si delo neli apa ke ahem damlo. Sopo hem la Dilip Hanse hem damlo, amatsi kopilo ma keklem. Alangli abang. La-an ke hingno, la-an ke reso ke tang ke. Nelitum an arji keding hadak kedam, ajo kedam. Ghonta isi sose alangli pen kachingki esek lahai alam pi ne hem, pirthe alam chethan esek ta alangli. Mane poisa nangpipe si kopilo ma. Nelitum